To be honest, APM uja Mulungu anamudalisa. APM ndi munthu wodalisidwa. Anthu ngati pano pa ku MCP maso awo ali suzi suzi suzi, kukhala ndi chilakolako chofuna kumuona APM kuti atuluke, eh? Kusonyeza kuti chiyembekezotu cha Malawi tu chili pa APM tu. Ngati APM, ngati anthu akamamuona Chakwera sakukhutisidwa naye, eh? A MCP tu sakukhutisidwa naye, akufunanso ataona adadi APM mwini zinthu, Chiyembekezo cha Malawi mashini bambo, Chomwe akuchiyembekeza anthu pa 16 September kuti kamoyo akaka kozunzikaka kathe. Musamaonetu ngati anthu ajatu akumokatu, anthu aja ndikulira ndithu. Mukamaona a MCP achina Jesse Kabwila ndikulira ndithu, kufuna kuti aone adadi akutani, kuti chifukwa akuziwa kuti zinthuzi zawavuta. Anthu kuziwa kuti zinthu zawavuta, akuziwa kuti munthu angakwanise ndi Professor Arthur Peter Mutharika, ndiye afuna amuone akuzungulira zungulira paize paize ku MCP paize. APM atuluka, eh? Kampeni sinatseguliridwe. APM ndi gentleman, si munthu waphuma. Akuziwa APM kuti china chilichonse chomwe mukulankhula inu akuchimva. Akudziwa Amalawi kuti muli ndi ludzu yofuna kuwaona adadi, chiyembekezo cha Amalawi onse, kuti ali pansewu akuyenda, kuti mpulumutsi uja ndi uyu. Nthawi yoyikika abwera, abwera adadi nthawi yoyikika, Ndipo musadandaule yayi, ndi president khayo olonjezedwa. Mulungu analola kuti izizi zichitike, eh? Awawa alowepo amene amazita amawa kuti adzagulitsa fetereza 4000 nkanthu akhalepo ziakanike. Amene awa amene anasiya shugali, anampeza shugali pa 600, pano ndi 6000 wa ziwavute, eh? Amene watu soya pieces anamusiya ali pachani kuti pa 70 kwacha, pano ndi 1000. Ufresh anali pachani kuti anali pa 70 kwacha, pano ndi 1000 chakuti. Amafuna zimene zizi zichitike, chisime chakuya chioneke, eh? Ndiye pano pa anthu maso awo ali ku chisime chakuya, moti anthu akamati asamaona adadi mtima wawo sakumva bwino. Koma ndikukhulupirira kunena kuti kampeni akusegulira pompano, ndikuti mtima pasi, katundu wonga ndi mawaya uja atuluka, amene akungobwera kuzasintha chani, kuti kuzasintha zinthu. Inu Peter Mutharika akhala ndi phuma ndi chani, eh? Zinthu zikuchita ku MCP ikuchita kummenyera kampeni Peter Mutharika, zinthu zikuchita kuvuta, akuziona kukanika kupanga china chake kuti mwina mwache anthu amveko kukoma. Lerotu anthu akuzunzika, mitengo ya ma civil servant ndiyo yomwe ija, katundu ndiye kukweza. Titha kunena kuti almost katundu wakwera ndi 80%. Ndiye nkumanena kuti ayi, ife oziwa ife si mpingo uwu. Achakwera, mkamalankhulisa muziziwa kunena kuti mamuna anzako mpachulu umalinga utatani pokoto utakwerapo. Mkakangalika atu, paliso zachinyamata apa, paliso mphamvu apa, Usogoleritu si mphamvu. Usogoleri umafuna nzeru. Inu munkabwerapo ndi mphamvu, kuthamanga mkati ma demonstration, kumanati anthu akuoneni kuti ndi amphamvu, pomwe usogoleri si mphamvu, umafunika mmutu. Nchifukwa mukuona Amalawi panopo akufuna Professor Arthur Peter Mutharika, amene inuyo mukumuona ngati alibe mphamvuyo, koma mmutu mwache ndiye muli mwa mphamvu. Mutu mwa Profesa Arthur Peter Mutharika ndi mwamphamvu, amaganiza. Chomwe wamkulu angachione atakhala pasi, ngakhale mwana atayimirira sangachione. Achakwera sangaone china chilichonse, sangaziwenso kuti mavuto amene ali mdziko muno asova bwanji. Nchifukwa iye akangosowa shuga umva kunena kuti aha, basi a DPP atenga shuga kugulitsa maiko akunja. Ah. Mafuta mvati aya a DPP agula mafuta mdziko muno mapitisa maiko akunja. Mukuuza ana bwanji, eh? Nanunso samakagula maiko ena mafuta amabweresa dziko muno bwanji? Daka za DPP akutenga dziko muno apitisa kunja, eh? A DPP atenga shuga apitisa kunja. Chisasowetu chinthu muno muli pa mpando ndinu ya MCP, koma chikangochitika chinthu mumva ti koma DPP iye shuga a DPP akutsekera mmajeni mashopu ali mtawuni monsemu, amwenye onse aja ndi a DPP. Kukanika chinthu chokuti mutha kuwauza anthu. Ndiye lerolo achakwera muzimva komwe muliko kuti anthu tili ku MCP ko, ngakhale okusatirani amene amakuyamikirani aja, akufuna ataona nkhope ya Professor Arthur Peter Mutharika, katundu amene afuna kukuchosani pa mpando pa 16 September pano. Afuna amuone health wise yake, chifukwa choti akuziwa anthu kuti chiyembekezo ndi yemweyi. Mukamakhala nawo anthu aja kumeneko akumva kuwawa anthuwo, akuziwa kuti zinthu zasongonekera, amene angazikonze ndi ndani kodi? Ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ndi ati akufuna ati amuona. Muzimva kumeneko Professor Arthur Peter Mutharika alipo, moyo wake siwathanzi kwambiri, akungodikira nthawi yoyikika. Ah. Ye Professor Peter Mutharika sakupeza bwino, ndalama zomwe anthu mukuwapasa mjene anthu kuti azilankhulazo, mukanapita kumakagula mankhwala, kusowa zonena atu. Iye timupempherere Professor Arthur Peter Mutharika. Mapemphero nde akufunika, muyenera tikumpempherera Professor Arthur Peter Mutharika, mayi Jessica Bwira, chifukwa kuti ndekhayo amene afuna kuyendetsa zinthu chani kuti pa 16 September pano. Simukulakwisa, teni nawo ni mapemphero ndithu timuyikize Professor Arthur Peter Mutharika, munthu yekhayo amene afuna kuwombola dziko lino, moyo wache ukhale woyani kuti wathanzi. Simukulakwisa, mayi Jessica Bwira. Ni munthu wofunika kwambiri, akuyenera kumayikidwa m'mapemphero kuti asinthe zinthu, achose kanganyali pa mpando uyu amene wazunza anthu uyu, achose chigawenga ichi chomwe chazunza anthu, chifukwa chigawenga chimene ndiye chaphatu anthu ochuluka. Ena afa ndi njala, ena kusowa mankhwala mzipatalamo, ena ndiye uchita kuwamenya ndi mipini ku Chikangawa uko, ena ndi aja akuyenjezera kumachita kumakhapa. Chigawenga chimenechi ndiye chimenechi sichingayikizidwe m'mapemphero ayi. Amene yona ameneyi abwerere. Ndipo chanzeru, Lazarus Chakwera, pa 16 September pano mukachoka mboma, olo pano munangosiyiratu kuti mwina mwache muzichepese ndi kubwerera kwa ndani kodi? Kwa Mulungu. Chifukwanso Mulungu mukamazabwerera mutachosedwa pa mpando pa 16 September azaona ngati inonso pano kadyera komwe kaja komwe muli nako kaja ndi kamene kakupitirirabe, mwasowa zochita. Koma nthawi yabwino inali inoyo kuti ati, "Ah, akuluakulu, ineyo dziko lindalirani kodi ndalilephera, ndifuna ndibwerere ntchito yomwe ineyo Mulungu ananditani kodi anandituma." Fwa Yona atu nthawi yomwe ankakana kupita kukalalikira muja, nzeru zothawiranso anali nazo ngati mmene munalili nazo inu. Ankalankhula zinthu zokhazo zofuna kuzibakira khala ngati kuti iye ndi wabwino, ndi in order kuti athawe utumiki wake womwe Mulungu wamukonzera. Ndi ankaonanso kuti iye ndi wanzeru, koma nzeru zinamuthera atafika mu chimimba cha nsomba momwe mwafikamo. Nzeru zinamuthera, apange izi zimakanika, apange zina zimakanika. Koma Yona anali wanzeru kwambiri, anaganiza zona kuti no, ndibwerere ndipite ndikatumikire. Bwererani, nthawi ndi inoyo, achakwera. Camera, camera, camera.